Whakatōhea. E kore au e ngaro, e kore au e whakamā, e kaha nei ahau ki te kimi, ki te rapu, ko wai au? Ko wai au? Manene ki te motu, manene ki te ao, aha pehea rā? E kore wareware ki taku kaipo, he uri nō Te Whakatōhea. He uri nō Te Whakatōhea. Hi au e hi. Kei ngā maunga whakahī, kei ngā awa tere taniwha, tēnā rā koutou katoa, nau mai, ā, hono mai ki tēnei te mā, māturu, ā, o te punua pāho a Te Mātāwai. Anei rā, ā, ko Te Whakatōhea Maurua, anei rā ko te Tohekura, ā, kua whakatau, ā, i tēnei wā, nō reira e mihi ake nei ki a tātou. Ā, tuatahi, ā, tēnā koa whakamōhio mai, ā, ko wai koutou. Ā, tēnā rā tātou katoa, ko Marcelle Pio tōku ingoa, ā, nō Te Whakatōhea ahau. Ā, ko Te Kāutu Maxwell taku ingoa, āe, nō Te Whakatōhea ahau. Danny Craven Poihipi, nō Te Whakatōhea. Kia ora, ko Tama-te-wai Whakaruku Hata tōku ingoa, nō Te Whakatōhea ahau. Āe, kia ora, ko Danny Pāruru tōku ingoa, ā, nō Te Whakatōhea. Whai, otirā, kia ora tātou, ā, ko Thomas Mitai tōku ingoa, a Huri Tene nō Te Whakatōhea hoki. Ā, pātai tuatahi, ā, i ahu mai te whakaaro, ā, kia whakatūria te kaupapa a Te Tohekura i hea? Ā, i ngā tau kua hipa atu, ā, i tiro atu mātou ki, ki te iwi nei o Te Whakatōhea. Kua wehe atu ā, te nuinga o, o ngā tangata, ā, ki te ao, ki te whai atu he mātauranga, he mahi, ā, ki te whakaora i, i ō rātou whānau. Hoi anō, ā, te, e, te tokoiti kei, kei roto i Te Whakatōhea, hei mau tonu ā, ngā tikanga, otirā te reo ā, o Te Whakatōhea, ā, āe, e tino iti ā, ngā whānau e noho ana kei roto i tō mātou nei rohe. Nō reira, ko tā, tā mātou hiahia ki te whakakaha anō a te reo o Te Whakatōhea, ā, nō reira, kua tae mai te wā ki te whakatū he kaupapa, koirā te kaupapa i tū mai nei a Tohe Kura, ā, he kura reo mō Te Whakatōhea, ā, hei whakamahia mai a Te Poari o Te Whakatōhea, otirā, kua tae mai anō ngā ngā tohunga o te reo mō mātou, a Te Kāhautu mā, otirā a Tama, ā, me ērā atu whānau, ā, kua kī mai ki te wā kāinga ki te āwhinatia te kaupapa. Nō reira, koirā tā mātou hiahia ki te tū, te whakatū i tēnei o mātou kaupapa. Ko te Tohekura, ā, he kura, ko te, ko te ingoa whānui kei te, kei te motu, ā, ko te kura reo. Ā, nō reira i meatia ko te Tohekura, ā, e tāmokotia ana te, te, te ingoa o Te Whakatōhea, ā, ki runga i tō mātou kura kia, kia tū motuhake. Ko ngā kura e toru kai roto, ko te, what, Tama? Ko te tohe iti, ā, ko, ā, te taumata tuatahi, ko te hunga e ngōki ana, ā, ko te, ko te tohe mata, ko waenga, ā, ko te hunga āhua mārama nei ki te reo, mārama ki te kōrero, arā, ko te tohe toa, ko te hunga kakari, ā, te hunga pakari, ā, kua tipu, ā, ki roto i te reo, arā, kei tērā taumata te māramatanga me te mōhio ki te kōrero. Ana, ka kite koe he, he tohe kai ia a whakahaerenga a te tohe kura e motuhake nā Te Whakatōhea. Pai. Ā, pātai tuarua, he aha ngā momo kōrero ka puta i tēnei momo wānanga? Ā, ko ngā momo, ā, kaupapa, ā, kai roto tonu, kai roto pū i te tohe kura, ko te kōrero i ngā hītori o Te Whakatōhea, ā, otirā, ngā, ko ngā kōrero pakanga, ko ngā pūrākau, ko ngā, ā, kōrero tuku iho, ā, anō hoki. I te mea ko te, e tika te kōrero a Danny, nō waho, Kai, kai waho kē atu te nuinga o te iwi e noho ana, arā, ko te, ko te tūmanako nui, ā, ko te tō mai a, i te iwi ki tōna kāinga, ā, ki reira, ā, ako ai, ā, rūmakina ai ki ēnei, ā, tikanga o Te Whakatōhea tonu, ā, me ngā kōrero katoa, ā, mā roto mai i te reo. Ā, ka tū ia tau ki tētahi, ki tētahi o ō mātou marae, ā, nō reira ka takahia, ā, te whenua o tēnā marae, o tēnā hapū, ā, kia rongo rātou, ā, i, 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 te, ta, i te tapu o te whenua, ā, kia kite a kanohi, kia haere a tinana ki runga, ā, i tēnā maunga, i tērā um, whaitua o tērā hapū, o tērā hapū. Mm. He hono i te iwi ki, um, ki te whenua, ki te moana. Ka pai. Ā, i mua i te kōkiritanga o tēnei kaupapa, ā, he pēhea te āhua o te reo o ngā tamariki, ngā whānau, ā, ā, i pakari ake tō rātou reo i te kaupapa nei, kāore rānei? Ā, ko te reo, ā, ā, ko te raupatu i te whenua, ko te raupatu i te reo, ko te raupatu i ngā tikanga. Ā, waimaria, ā, i pupuri te reo me ngā tikanga i roto, ā, i ētahi whānau, anei tō mātou koroua e noho nei, ā, ko Te Riaki e, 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 e noho atu nā i te kāinga, tērā whānau, āe, i mau tonu i te reo. Ko te Hāhi Ringatū i pupuri tonu i te reo. Ā, nō reira, ā, ahakoa nā tataura, tatauranga e mea ana āhua 30 pa, mā toru paihēneti o te iwi kōrero Māori, ā, kāre e kitea tērā i te wā kāinga, engari, ā, ko te tohekura tētahi waka e ora ai te reo, Ā, ko te kapa haka tētahi waka ora i te reo, ko te kohanga reo, ā, ko te kura kaupapa o Waiweka me Ōmarumutu, ā, tērā pea he... Te hāhi. Ko te hāhi, āe, mm. yeah. Me te kaha o tērā, o te iwi tonu ki te kuhu i a ia anō ki te whakaora i te reo. Mm. Whakahaere wānanga me koro mā, āe. Mm. Ka whakahokia rānei ngā kupu ā, me ngā akoranga hou o te kaupapa nei ki rō kāinga? Whakamārama mai. E kore a muri e hokia, engari e tareka i roto i te tohekura te pupuri i nā kupu tawhito hāngai atu ana ki te ao tūroa nei. E pēnei nā, kokohia mai he wai, ko ngaro wēnā kupu, kāre mahina wēnā kupu. Haere, kohia mai he kumukumu, he iwi noho akau. He gurnet. Ā, koira te whakapākehātanga o te kumukumu, he rite ki te ika o te ara e kīia mai nei ko te gurnet. Koina anake ki a au te ika kōrero. Ka pēhia koe tana puku, ka ur-ur mai. Kare wērā e ranohia te rā nei. Kare mātou ināianei, nā te mea he iwi kōrero, he te kōrero mō te metaphor. Kare hoki whakamuria. Ā, e kōrero ana, pērā te hāngai nā kōrero. I iti te kōrero, he nui te kaupapa kai roto. Werohia mai te ahi i nā motamota. E, kaua koe mimi tata. E haere ki waho rā anō. Ka kūmea koe te ārai o tō tatau, ka mimi koe i kona. Nā te mea, koinei te āhua te Māori, ka oho ake i te ata ko mate mimi, ka karanga te koroua, he he, he, haere atu, ki kō atu. Ka mimia koe mai te tatau tonu. Ā, koinei te mimi tata. Kāre rānō ia koe i wēnā kupu i te rā, ko nā māmā e tiaki ana i ōna mokopuna, ōna tamariki. Nā, koinei te oranga. E kaitia ana te kupu i te ao i te pō. So, ko tō ahi he whakamuramura i tō whare, ana, ko te reo te kaupapa. Kaingia te kōrero, tunuhia te kōrero. Waiatatia te kōrero. Koira wērā āhuatanga. Whakangahautia te whānau i tana ahi, i tana whare. Koinei te āhua o te tohe kura ki ahau, e pupuri ana. E kore tareke kia ngaro rānō ērā kupu, he pū harakeke, he oranga nā rākau. He, ahakoa he pū harakeke, he whare mō te kiore. A tāna mahi, he mahi kākahu, tā te pū harakeke. Ko te pū kāuka, he oranga. Ana, he wahine aitia te pō, e ahi i te aha, i te ata. Koira te kōrero a te tīkauka. Nō te Whakatōhea ēnei, ēnei whakatauki. Ka pai koro. Ka pai. Kia ora koro. Uh, pātai whakamutunga. He aha tēnei mea, te ūkaipōtanga, hei, he aha tēnei mea, te ūkaipōtanga o te reo ki a koe? How do you restore the Māori language within your whānau, within your rohe, or within your home? Or what does restoring the language in your home look like to you? Ā, taku whānau, ā, kua tino pāngia e tēnei mea te raupatutanga o te reo. Ā, tēnei mea te ūkaipōtanga o te reo ki a au, ko te oranga, ā, o te reo, ā, o roto i taku, o ngā kāinga o taku whānau, o aku whānau, te oranga, ā, o te reo o ia whakareanga, ā. He aha te reo Māori ki a koe? He taonga. Um, I te mea kaha koe ki te kōrero i te reo. Ai, ka, kua tino ora ahau i te reo. Kōrerotia te reo i ngā wā katoa. Aue, e te iwi e, aue, tū ake rā. Kōrerotia Whiua ki te rangi, kia rongo ai te ao katoa. Tama. Pēhea te whakaū i te mea he pāpā koe, he pā harakeke um, tāhau? Ai. Ko, ko, ko waimaria mātou. Kai, kai waho mātou e noho ana. Ā, ā, nō reira, ko te, ko ngā wawata nui, ko te whakatū wharekura i te kāinga, ā, i Ōpōtiki, i te mea, um, i waimaria mātou, ā, kai te, ko waimaria mātou, kua uru ahau, ā, ki te wharekura me aku tamariki. Me Meri. Um, āe, taku whānau, ā, he kaiako i roto i ngā wharekura anō hoki, nō reira, ā, ki te whakatūngia he, he, he kura pēnei ki te kāinga, ā, kua whaka, kua whakatōkia ki roto i ngā tamariki mokopuna, ngā akoranga pēnei i, um, tā, Kīngitanga. tā, pēnei, āe, te Kīngitanga, ā, pēnei ngā kōrero moana, ngā kōrero ngahere, ngā kōrero whenua o te kāinga. I te mea he rerekē ngā mātauranga o tēnā iwi, tēnā iwi, nē. Pēhea ō tamariki, ō, ō tamariki ināianei? E hia ō tamariki? E toru? E toru aku tamariki, ā, āe, tahi, toru me te whitu. Rātou katoa he reo, he kōrero Māori. Te reo mātāmua, mātāmua i roto i te kāinga ko te reo Māori. Āe, nō reira ko te manako nui kia, um, koira pea te ūkaipōtanga. Koina. Nē. Mm. Uh, ko te totoro atu ki ngā whānau o te kāinga me te whakatō i tērā um, hiahia, i tērā uh, koronga ki te reo. Nō pai tama. Huri poki wheri tēri pipi tēri pipi tēri. Te kōrero te kōkō. He kupu whakamutunga wai? Āe, ā, he tautoko ngā, ngā kōrero ā, nā Tama, ā, ā, mā mātou e whakatō te kākano ā, e pā ana ki te reo kia, ā, kia whakapiki ake e rātou ngā tamariki ā, ki roto i te ao Māori. Ā, i uru atu i aku tamariki ki ā, te kura o, o Maramutu, he kura Māori ināianei. Ā, nā te mea kei te pīrangi mātou me tōku hoa ā, ki te whāngaihia te, te reo Māori i a, ā, ki ōku tamariki. Ā, nō reira, ā, koirā te mea mōku, ā, ā, tīmatahia anō, ā, mā te reanga kei te haramai, ā, mā rātou e, e whakakaha i tō tātou reo mō, mō te Whakatōhea, otirā, ā, te ao Māori. Hei kupu whakamutunga, ā, ko te tohe kura, ā, koia te maunga e whakahokia mai nā uri mai Te Waipounamu, mai Te Tai Tokerau i mua i te lockdown i Ahitereiria. Ā, ko te rima tau tēnei, ā, ko te, kai te takiwā o te 200 ā, tāngata ia tau. E tētahi atu mea ā, tino pai o te tohe kura, ā, he tohe mokopuna, o he tohe? Tamariki. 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 Nō reira, ka āhei koe te whakahari mai o tamariki o mokopuna, and kei konā he kaiako reo Māori, nō, nō roto mai i ngā kura, e whakahaere ana i te kaupapa mō ngā mokopuna. Nō reira, ko ngā mātua ka wātea ki te ako, ko ngā kaumātua ka wātea ki te ako, ko ngā mokopuna, ko ngā tamariki, ā, kua whiwhi, um, he aha, um, holiday pro, um, reo, wānanga reo, kura reo, uh, tohe kura program. Um, hei, whaka, hei whakarata i a rātou, hei whakangahau i a rātou, um, hei whakaako anō hoki i a, i a rātou. Nō reira, koira e, yeah. And ka takau mihi um, ki ngā rangatahi, ki, um, ki waku rangatira, uh, ki a Tama, ki a Anameka, uh, ki a Mere, ki a Thomas, ki a Danny, um, i te mea ko rātou um, nā pakihiwi kaha o te kaupapa ināianei, um, ka mutu te wāhi ki a au, e kore e mutu, engari um, ko rātou te mea ka, ka waha. Mm. And ko ngā kaiako ia tau, tētahi whānau um, uri Whakatōhea. Ahakoa he Tūhoe i tēnei tau ko ngā Blacks o Ruatoki engari Whakatōhea. Whakahokia mai rātou ki te kāinga kia rongo rātou i te reka um, me te kakara o tō rātou iwi Whakatōhea. Kia rongo anō hoki te iwi kāinga ki te reka me te kakara o wēnei tohunga pēnei i a Taiarahi, a Black mā, ki te whakaako. I te tau i mua atu i tērā, ko Tāwhirimātea Williams, ko Kaa Williams, ā, ko Reremoana Williams, he pērā anō. Ā, ka roa te koroua e ngaro ana i tana kāinga, mai tana wehetanga ki te kura, ana, kātahi anō ka hoki mai. E nō reira, i rongo anō hoki te iwi kāinga, ā, ki te tohunga toa o ērā o tātou, ā, mātau pakeke. Nō reira, kia ora, kia ora tātou. Ka pai. Nō reira e mihi ana ki a koutou, ā, mai a mātou o Te Tohekura, a Te Whakatōhea ki a koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Tīmata our song. Nei rā te kaupapa ko te reo Māori e. He taonga tuku iho nā ngā tīpuna. He parekawakawa. He parekawakawa he mea hirahira e. Tōku reo tōku ohooho, Māpihi maurea whakakai mārihi. Kōrerotia. Kōrerotia te reo i ngā wā katoa. Kia kore e rite ki te moa. Mana tangata. Mana tangata, mana motuhake. Tōku reo, tōku oho, Māpihi maurea, whakakai mārihi. Tōku reo, tōku ohooho, Māpihi maurea, whakakai mārihi. Karakia koro. Te waiata o aku mokopuna. E pipi, e pipi, puta mai tō arero, e pipi, e pipi, puta mai tō arero. Pūkanakana, whāterotero. Kia ora tātou. Ka pai.